350 family plus górot mazé cámil asé dé takriban 4000 foijjonto Rohingya musolman ókkol Kristan dormo kobul gorí félaiyé. Assalamu alaikum warahmatullah. Aijjar video program ibát onora beggúnoré estekbal gorá zar. Ze programor moksod aññí honnúa tuaitó neelon. Aiyó, one yó añár fúañti onoré tuailó. Aiyó sai, añár fisóttu asé dé ek sogór ek raijjo, gura gura, báñgasura, telfalor górginor ikká. Iín óilde Arkanoré 350 bosór takriban hókumot goijjíl dé Arkanor cáhi razkoum. Arkanoré címasur Bormá ókkole nizor kobzat loi zai baade óite goribi ar gulamir ahéri halotor mazé zindigi guzaredde Arkanor bec abadi uggúa Rohingya koum, zará ei gulamir mozbut rosíre barbar sírito sailé yó sóolor sam beráiya húd gorozi lidar cíyal ókkolor zoriya aij foijjonto mumkin no. Aiyó, ehón asól hotát. Añára kiyólla Arkanor húcahali zindigiré cúkkot tákibor mouka tái baade yó e zindigi sári di kemor endilla hoctor zindigiré basí loi, yiánor baiththá gorí juab dito saidde óile, añára Rohingya musolman ókkol dini Islamor uore furafuri yekin ar iman rakí. Añárar jan ar malottú bare dini Islamor uore yekin asé dé yiánoré becá-becí mozbutir sáte dóri rakí. Ar hár ekkán fáisala Allattú óde yiánor uore furafuri yekin rakí. Ek hotát, hár ek cizottú bare Allah ar tar ahéri rosul Muhammod sallallahu alaihi wasallamor muhábbotoré hár cizottú bare age rakí. Yahá tok ke e Rohingya razkoum ibá cóñço cóñço mozahabi ektelafot dósara sirif Hánifi mozahabor pairowi goróinna uggúa Arkanor razkoum. Aijjar dinot endilla háles dini Islamoré manoinna koumor bútore uddá añára alem ókkolor kutair zoriya fosímor ferokbas nizor maa bóinaindóre lenda rakóinna begairot Kristan miconari ókkole nizor foóñsa rewaj ar tahzibore Rohingya koumor goribi komzurir fáida tuli dinottú dure de kessú Rohingya namdari nadan báiyain ókkolore nicána bana cúru goijjé. E nicánar cíkar ói aijja foijjonto akolmon manúicor huá mutabek 350 family plus górot mazé cámil asé dé takriban 4000 foijjonto Rohingya musolman ókkol Kristan dormo kobul gorí félaiyé. Zetará dini Islamottún dure accíl, yátoba añára tarár hañsé dini Islam foóñsaite kamiyab no accílam. Ó dinottún neeli giyógoi dé añárar báiyain, ferokbas Kristan miconari ókkolor age onorá foijjonto dini Islamor cúndoijjore foóñsai no fari dé yíanolla onorár hañsé añára becá-becí corminda. Ar alem ulama ókkolor wokto zargói, ehón tarár hañsé dini Islamor nuroré foóñsaibor. E fosímor ferokbas Kristan miconari ókkole dini Islamottún añára Rohingya musolman ókkoloré sirif neelai félaidde no, bolke dini Islamor taráre hélaf gorí der. Yahá tok ke aijjar dinor mazé hoyek bosór age zará musolmanor nosolottún accíl, ítararé Rosul sallallahu alaihi wasallam endilla uggúa azim cóksiyotor cánor mazé ítarar mukóttun bicí hóraf zuban loi galali neeladde yó dahá zar. Ítara sirif dini Islamottú neeliyóre boói no táke, bolke Kuran ar hádisor mogolok zaga ókkol loiyóre am manúicor zehénor mazé cók foida gorá cúru goijjé. Rohingya kemfor mazé Kristan miconarir hissá hísafe ham gorédde Ru Maikel Hamid namor Rohingyar nosoloré bodnam goróinna Kristan dormor zat diyé dé endilla uggúa Kristan báiye Rosulor cánor mazé gail donor baade Rohingyar kessú imani jozba rakóinna báiyainde postar neelai dil. Ítarar hélaf abas tullíl. E postar iín neelai donor zoriya becá-becí kemfor otoriti ókkole tarár uore saf diya cúru goijjé. Rosulor cánor mazé biyadobi goijjé dé yíanolla postar lagaiyé dé yíanoré no hoóiyoré boro boro intarnecenal midiya ókkole e postar yíanoré golot estemal gorí Rohingya koumor hélaf sajis ókkol ferokbazir sáñte rota cúru goijjé. Ziyán cánti fosón Rohingya koumor hélaf bodnam gorónor moksód baade kessú noó. Kessú fosímor dec ókkolor théng loi koiya Ruáingar namdari lidar hoi dabi goróinna nakese akol, córiyotor hudud nosine dé maincé, Rosúlor cánot biyadobi goijjé dé, yían loi hotá huá to durór hotá, bolke intarnecenal lebelor sabor dúha diyóre Kristánor paáth lodde dahá zar, ziyán sorasor Musúlmanor cáte gaddari ar munafeki. E hotá honíkka tulí nodórodde, etodin foijjonto Ruáingar bútore Kristán óiye dé inor kélaf abas kiyólla no uçé? Aijja kiyólla posthar yían sábaye intarnecenal lebelor mazé tulí nodórer, nizor fáidare sámne rakí. Ruáingar bútore Kristán asé dé yíanore sábet goríbolla US, UK mazé táke dé Ruáingar namdari lidar hoi dabi goróinna lidar ókkole Ruáinga hoódde ibá uggúa etenik, ibár bútore Hindu, Kristán, Musúlman biyaggún táit fare hoiyére golot boyan ókkol der, ziyán sorasor misá ar zút. Tarikor fata kúli sailé Ruáinga hoódde ibá siríf Musúlman ókkolor zator nam accíl dé, zará Arkanoré 350 bosór plas hókumot goijjíl. Honódin Arkanor Hindu ókkole nizoré Ruáinga hoi dabi nógoré. Kristán ókkol age accíl dé yíanoré sábet goríbolla hoi Ruáinga Kristán, Ruáinga Hindu endilla hoi nam fáça cúru goijjé, ziyán sorasor Ruáinga Musúlman ókkolor loi gaddari. Bangladecór boro boro midiyar loi taalluk gorónor baade yó ei mouzur uore hotá hoibolla uggúa midiyare razi gorái nofaré. Kristán NGO ókkole endilla gorí sabot tole félai Ruáingare Kristán banaibor micon ibáre nizamor sáte solai loi zat asé. Bangladecór hókumot bodolilé yó hókumotor asór aij foijjonto kemor mazé zorra borabor noforé. Añára yíanolla buli Bangladec Musúlman otoriti ókkolor edde intarnecenal lebelor mazé hás goré dé otoriti ókkolore sóhi insáfor dabi loiyére e bidiyo ibáre céc gorí dir. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.